Un felis anochi nos ke duna un bia mas na nos amigunan, nos rumannan aki na awenochi. Kaminda nos ta bai sigui trata nos seminario, of diri ku nos seminario, apesar di e sirkunstansha ku nos ta bai sigui ku nos seminario di santuario, ku nos ta konsiderá un tema sumamente speshal, un tema rekomendá pa kristiannan, studiantenan di Beibel, kreyentenan studia den un tempu manera esaki. Nos sa ku práktikamente e santuario, kerido amigu, ta trata henter e plan di salbashon. Si bo ke komprondé e plan di salbashon, bo tin ku studia e estudio di e santuario. Si bo logra komprondé e studio di e santuario, bo a komprondé e plan di salbashon den su totalidat. Manera Dios a alarg'el i reparti'el den 6000 aña, studiando e santuario, bo ta komprondé 6000 aña di plan ku Dios a skohe pa por salba hende. Awe nochi nos bai trata e tema Yom Kippur, ku otro palabra, Dia di Ekspiashon. Tokaminda bo ta, mi ke invitá bo laga nos baha nos kabes, anto nos ta bai tin un palabra di orashon. Soberano Dios, nos ta aki na un biaha mas, Señor, riba e rason aki, ku goso den nos kurason pa tende mas di Señor, pa siña mas di Hesus, i ta p'esei awe nochi un biaha mas nos ta pone nos mes disponibel i na disposishon di e Spiritu Santu pa E por papia ku nos, pa E por splika nos di manera ku nos por logra komprondé Señor su boluntat. Laga ku nos amigonan ku ta konektá i ku ta partisipá nan tambe por tende, mira i komprondé, i ku huntu nos por krese di manera ku nos por ta madurá pa bida eterna, nos ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. E Dia di Ekspiashon. Nos mes ta mira kon importante ta, anto nos ta bai kuminsá manera nos a kuminsá tur otronan ku un klep. Anto e klep aki ta bai yuda nos tin un idea mas o ménos di kiko nos ta papiando. The ancient writings from the Old Testament book of Exodus tell us that God directed Moses to build a tabernacle so he could dwell among his people. Ya Following esakinan nos a specific trata nan instructions kaba, given by God, Dios a the pidi pa e traha tabernacle un was completed at tabernákulo the center of pa the e por biba encampment. meimei di su pueblo. A cloud hovered over the tabernacle by day and a pillar of fire by night, Niun showing momento Dios God's no tabata presence. bandoná su pueblo. In Mainta tabata addition to dor the di nubia, construction anochi details, dor di nubia God di also kandela. gave commandments concerning the regular sacrifices and offerings to be made at the tabernacle. Tur loke nos a studia te ku awor Among ta these commandments, simplemente the Lord set basá riba aside a Dios su special day òrdu, each year Dios su when the midí high i priest Dios su would make a mandatonan. sacrifice to atone for or cover the sins of the nation of Israel. E dia akí pa This solemn Israel day was tabata called the sumamente Day of importante, Atonement. e Dia di Ekspiashon. The Day of Atonement, called in Hebrew Yom HaKippur, was considered to be the most holy day of the Hebrew calendar. It was the day when atonement was made for the sins of the priests, the people, and the cleansing of the tabernacle. Kòrda e ta e dia ku ta sigui e na final di e dies dianan solemne. E nuebe dianan e ta e último dia di e dianan solemne, un dia speshal, un sabat ku Dios a rekomendá, a ordená pa e ta sabat. Preparations began early in the day. Everything needed to be ready and at hand since this special ceremony was carried out by the high priest alone. On all other days, the high priest wore his full ceremonial dress made up of eight separate Tur pieces kos of tabata wòrdu clothing, hasí which distinguished him konforme from other ku e priests. mandato di Dios, But on the Day of konforme Atonement, ku e he boluntat removed di the Dios. decorative clothing and Nada wore only the hende no por four a white inkluí, linen garments ningun of a idea, priest. ningun fórmula. This expression Dios of a humility duna, further illustrated kerido the amigu, fact that kerido this ruman, day was e different. detaye di tur kos ku mester wòrdu When hasí. the high priest For was di ready to kuminsamentu officiate, te na kabamentu, everyone, tur including kos the mester other ta priests, left the eksaktamente tabernacle and manera courtyard boluntat di area. Dios. The people realized that for the whole nation of Israel to receive the benefits of the Un ceremony, seremonia total ta it had p'esei to be tabata wòrdu performed through rekonosé the komo un ministry dia of the sabat. highest anointed Pasobra bo no por individual inkluí and den him otro trabou. alone. Mester tin dedikamentu speshal Although the people pa were e not permitted to evento enter aki. the tabernacle courtyard, they gathered at the gate to catch a glimpse of what was happening. There was a certain anticipation in the air on this Day of Atonement. It marked a new beginning for each person Ora whose bo despues past di e dia sins were aki ta forgiven kuminsá with un the aña shedding of nobo, the ta e blood of the último dia di e sacrifice. aña eklesiástiko The di Day e of pueblo Atonement hudiu. ceremony was carried out with care and precision. Each aspect was performed with the utmost reverence, according to God's specific instructions. The washing of both the hands and feet, illustrating spiritual cleansing, was commanded by God. This physical and spiritual cleansing was repeated several times Tur throughout the kos day. tabata ta segun e Once mandato cleansed, di Dios. the high E priest went to the limpiesa gate to aki receive the tabata animals required for the ekstremadamente sacrifices, nesesario. Sin e a bullock, limpiesa aki two e saserdote goats, and no a por ram. kuminsá ningun ofisio These animals were special, pasobra Dios a carefully ordená ku e selected ta for their muri mes healthy and ora. unblemished condition. Mester wòrdu purifiká òf While purifiká su today mes it may pa seem e a por cruel partisipá. concept to use a fine Dos animal chubatu for ta a wòrdu tresé, sacrifice, unu ta this pa is clearly what sakrifisio, God e otro prescribed ta and pa e chubatu commanded. di ekspiashon. Blood sacrifices illustrated a key principle which God wanted his people to understand. He surely created these particular animals for this important purpose, and they glorified and pleased him in offering their lives for the life of the nation of Israel. Aha. Two nearly identical sacrifice rituals were Uno tabata performed pa one after sakrifisio, the other. tantu The pa first piká was di a e bullock saserdote to make i e atonement for pueblo, the sins of the high priest i e and the otro ta priesthood. keda bibu komo The transporte second di was piká. one of the goats to make atonement for the sins of the whole nation of Israel. Ekspiashon tin wòrdu hasi Blood from e the último animal dia was aki poured di in e a aña copper bowl lektárgiko, e aña and set aside to be eklesiástiko, used for perdon, sprinkling and pa pouring in henter the ceremony. Israel. Levítiko diesshete, After the un. blood was collected, recleansing at the laver was required. Kòrda sin sanger no tin pordon di piká. Despues ku e saserdote mester mata e e lamchi òf e chubatu, e tin ku bolbe limpia su mes, e tin ku bolbe purifiká su mes, pa di tal manera awor e por wòrdu prepará pa The bira high sumo priest would then saserdote. take hot coals from the brazen altar and place them on the incense altar in the holy place. Un serimonia total. Ojalá nos por komprendé esaki, pasobra esaki ta e plan di salbashon. Den esaki nos ta aktualmente. Beibel a splika dje eventonan aki. Oke, loke a wòrdu hasi riba tera The awor sweet aktualmente aroma ta of wòrdu the hasi burning den shelu. incense, representing the No ku prayers sanger of di the nation of bestia, Israel, pero ku sanger filled di e the air Lamchi di and Dios rose ku ta kita upward as piká the di high mundu priest ku e offered sanger di prayers to Hesus God. mes. The high priest would have recited Yahweh several Jesus selections mes from ta a e sumo collection of sacerdote. 18 Ke men e ancient mes tabata e prayers, lamchi, such e as, mes ta e sacerdote, e Hear sumo our voice, sacerdote. O Lord our God, and spare us, and show mercy upon us, and accept in mercy and in grace our prayer. For thou art a God who Sensia hearest tabata wòrdu prayer and ofresé supplication. kada bia ku tin Let us ofisio, not return empty, O seremonianan our dikon, King, from pasobra before thy sensia tabata e face. úniko medio For ku tabata thou, pasa pa e Lord, in human mercy kon. hearest the Ta prayers e of úniko captive medio ku Israel. tabata pasa over. Nos a Blessed sufri by esei, the Lord nos who a wak heareth eseinan prayer. kaba durante henter aña. Hearing the Awe ta high un dia priest spesial pa pray, Israel. the people would join their hearts in prayer, I asking kada God hende to tabata forgive their skudriñá, sins and kada hende accept the tabata atonement resa, kada hende sacrifice. tabata wak su kondishon, no Forgive kondishon us, di su our bisiña, Father, for di we su have ruman, sinned. no, kada Pardon hende us, tabata wak King, su for we bida have personal transgressed. kon For e thou ta pardonest pará and dilanti Dios. forgivest. Pasó na e Blessed by the momento ku e gracious Lord who sumo saserdote multiplieth sali, forgiveness. esun ku ta sushi ta keda sushi, i esun ku ta limpi ta keda After limpi. cleansing again at the laver, the most critical part of the ceremony began. Sa mira, ora di Utilizing the tres blood bia, awor poured ta in a bai copper bowl, funki the pa e high drenta priest ku entered e the most kuminsá ku holy e ofisio. place, the Holy of Holies. The Holy of Holies was the chamber of the tabernacle where the Shekinah glory of God dwelled. Entering this area Aki during nan the tabata e ceremony úniko was e a parti fearsome santísimo, responsibility. i einan e gloria di Dios Inside the tabata Holy of manifestá. Holies, I the dilanti high di e priest gloria di Dios sprinkled aki, the blood dilanti di e upward presensia di once on Dios, the mercy e seat sumo and then saserdote seven un times bia before pa the Ark aña, of the kerido Covenant. ruman, tabata drenta He i then e left tabata the Holy ofisiá. of Holies by Aktualmente, backing Hesus out, ta never akinan, turning ei around den and never looking dilanti di su directly at Tata, the ark na e or the último mercy seat. kompartimentu dis promé ku e Since plan the di high priest salbashon had removed his konkluí. garments with the bells, the people waited anxiously Nos outside, awe ta not wardando knowing mesun whether the kos, sacrifice Hesus was den shelu accepted or even hasiendo if e the high mesun priest was still alive. sakrifisio-nan pa nos. When he finally Diferensia ta emerged into ku e the ta outer usa sanger court, di the bestia, people would sino have e ta usa su undoubtedly mes rejoiced to sanger ku see el a him. derama riba e krus di Kalvario, After sanger di un recleansing at the Dios laver, i the high siendo e priest Lamchi di entered the Dios. holy I awe place and Hesus sprinkled the ta blood pidi upward pordon once dilanti di onto su the Tata curtain or i veil e ta bezig that ta separated the investigá chambers, nos tur su and then bida. seven Na e times on momento the ku su ground trabou before kaba, it. e plan di salbashon a yega na su konklushon, pasobra e sali for di e parti The high santísimo priest would e then ta bin exit the tera. holy place and recleanse at the laver. After combining the blood of the bullock and goat, he sprinkled the blood on the horns of The next stage of the Tur esaki ceremony ku was tuma designed lugar to illustrate manera how Dios ta God viewed bisa the sins of i the manera nation Dios a now that the ordená. sacrifice had been accepted. Awor e ta konfesá e pikánan di e pueblo ku el a sali ku nan riba dje. Simbolikamente ta pasa nan over awor riba e chubatu aki, ku ta wòrdu yamá Azazel tambe, òf chubatu di ekspiashon. E chubatu ei ta wòrdu separá for di e pueblo. Ke men e chubatu ei ta bai ku tur e pikánan di e pueblo. Awor e pueblo ta liber. E pueblo ta kontentu pasobra nan pikánan a wòrdu separá for di nan. Ke men kerido ruman, ku e disklep kòrtiku aki nos kier mustra bo loke nos ta trata awe nochi. Ke men di loke nos ta bezig kuné ta e plan di salbashon, i e plan di salbashon ta netamente e Beibel. For di Génesis te Revelashon ta e bon notisia, evangelio, no tin otro. Ke men di pa nos komprendé ku Hesus a ordená e profetanan pa nan por a pasa over na e hendenan, na e pueblo, Tur e detayenan di e plan di salbashon, Dios a laga Israel drei e plan di salbashon, sperando riba e Mesias, i asina nan tabata komprondé kada detaye, su intensidat i e importansha di kada fase di e plan di salbashon. Anto pa nos por komprondé, nos a repasá, nos a kuminsá akifó, kifonan nos a bisa ku akifó, pafó di e plan di salbashon no tin, no tin salbashon, kerido rumannan. I nos a kurashá tur persona, manera e Beibel ta bisa, Bin serka mi, tur ku ta kansá i kargá. Hesus a bisa, E ta e kaminda, bèrdat i bida pa nos drenta den e plan. Pafó dje plan, maske kon konsiente bo ta, maske kuantu bo sa, e no ta sirbi bo di nada. Si bo ke partisipá den e plan di salbashon, bo tin ku drenta. Anto bo tin ku pasa dor di e promé port, e port di hustifikashon. E Spiritu Santu ta hiba bo den e promé muebel, ta e altar di sakrifisio. Kaminda bo ta sakrifiká e ami, e hòmber bieu, e muher bieu, di manera ku e siguiente fase ta bo nasementu. Si ba tuma, si e morto a tuma lugá akinan, na e altar di sakrifisio, ku ta representá e krus di Kalvario, si un morto a tuma lugá realmente, anto kerido ruman, pa mi tin bisa bo e ora ei, tambe un nasementu di nobo lo tuma lugá realmente. Si no tin nasementu di nobo real, ta pasobra no ta tin morto real. Na e akinan. Ku otro palabra, den sakrifisio aki, e hende no a pone tur kos. Anto riba nos por komprendé, despues di e sakri, e boutismo, e nasementu di nobo, e san, e Spiritu Santu ta hiba nos den e proseso di santifikashon. Ke bia hustifikashon ta ku Dios ta imponé e hustisia di Kristu riba e kreyente. Ke ben despues awor ku nos kuminsá ku esei, nos ta haña, kerido rumannan, Ora ku e Spiritu Santu bo wòrdu hustifiká, e siguiente pase ta pa tene bo santu. Anto pa tene bo santu, pa bo por krese, pa bo por forma, Dios tin tres detaye. Bo tin e ark, pardon, e kandela di oro, ku nos ta mira tin shete brasa, kual shete brasa, kerido rumannan, ta simplemente e ta representá e Spiritu Santu, kaminda einan nos ta haña e lus di bida, e Palabra di Dios. Meimei nos tin E altar di sensia, kaminda sensia ta wòrdu ofresé òf tabata wòrdu ofresé diariamente. Pa nos awe ta representá orashon. Anto bo tin e mesa di pan ku kada sabat, kada djabièrnè e pannan bieu tabata wòrdu tumá i pan fresku tabata wòrdu poné. Ke manera un interkambio di pan tabata wòrdu hasi tur kada shete dia. Anto pa nos por komprondé e ora ei den e tresnan aki, den e fase aki ta loke Dios ta bai hasi kerido ruman, Pa tene bo santu. Palabra di Dios pa bo studia tur dia, orashon, komuniká ku Dios tur dia, i e Spiritu Santu. Ke men e tres elementonan aki ta pa tene bo bibu spiritual i ta pa tene bo apartá. Ora bo Dios a apartá bo, awor bo no ta ken ku ta mas, bo ta un persona hustifiká i awor Dios ke hasi bo un persona santifiká, apartá pa un propósito santu. Anto e último porta ta kaminda Hesus ta aktualmente ofisiando den shelu. E ta den e parti santísimo, e último porta ku nos lo krusa ora Hesus bin bèk ta e porta di glorifikashon. Te mei kerido ruman, pa nos komprondé ku Dios ta mustrando nos i hasiendo nos komprondé e importansha. Hesus ta akinan aktualmente den shelu, ofisiando, manera bo a mira awe riba e klip ku nos ta bai ora ei lógikamente e siguiente fase. Nos ta bai awor pa e sabatnan. Awe e sabatnan nos ta trata esakinan kaba. Nos ta trata nan kaba, pero mi ta resumí nan ku pa bo haña un idea mas o ménos. Nos tin e Pasku, ku ta de ku ta e promé den e fiestanan, ta shete fiestanan ta òf shete sabat. E Pasku ta e promé den e luna di Nisan, e promé luna di e aña hudiu, ta e luna di aprel, mei, aprel a mart, aprel, pardon, ante ora ei e ta para pa Nisan. Pa nos komprendé, dieskuater dia nan ta tin ku selebrá un Pasku. Riba di diesinku dia òf dieskuater dia, nan tin ku kuminsá mesora ku pan sin zürdeg. Oke, ta mesun luna ei nan ta bai selebrá pan sin zürdeg, pan sin is. No kòrda bon, is ta para pa fermentashon, i fermentashon ta impuresa. Anto impuresa no por ta den presensia di Dios. Oke, anto nos tin e di tres fiesta, ta e fiesta di e promé frutanan. E promé frutanan ku ta selebrá dia despues di e sabat diesinku. Ku otro palabra, si Hesus a muri dieskuater, e sabat diesinku el a sosegá, e e fiesta òf e dia despues ku ta dieseis di Nisan, nan tabata selebrá e fiesta di e promé frutanan, e primisianan. Tabata momentu ku tabata un fiesta di gratitut. Nan tabata trese nan mehor parti di kosecha pa trese komo ofrenda na Dios. Anto Hesus a bira e promé ofrenda den garantia di nos komo salbashon. E di kuater fiesta e ora ei tabata e fiesta di e simannan, e fiesta di Pentekostes. Dikon? Pasobra despues di e pa e di dieseis dia, nan tabata konta sinkuenta dia riba dje, anto nan tabata yega na e promé, perdon, dia di promé fruta nan tabata yega na e Pentekostes. Riba e dia di Pentecostes, loke tabata wòrdu hasí, kerido ruman, nan tabata ta ripití e lei di Dios, repasá e lei di Dios, studia e lei di Dios, indagá den dje, buska detayenan pa komprondé. No ku nan tabata saka e pueblonan kòrda. Bon, e lei tabata skibí den bukinan. E lei tabata skibí den buki pa di tal manera nan tin ku bai saka e lei kada bia, kada bia. No, una bes e lei wòrdu hinká pa su santidat, El a keda semper den e parti santísimo i simplemente tabata ofisiá rondó di dje, pero no tabata habri e kaha, e den kaso aki e Arka di Aliansa, pa bai saka e lei. No, e lei tabatin su ripitishonnan afó i e tabata wòrdu usá. E di seis fiesta, perdon, e di sinku fiesta, e ora ei ta bira e fiesta di trompètnan. E fiesta di trompèt ta e promé fiesta, òf e den e promé dianan, e promé nuebe dianan di e luna di di Tishri, of e luna ku ta e ultimo luna di e aña hudiu, nan tabata selebrá e Fiesta di Trompètnan aki komo dianan solemne pa tur hende kuminsá prepará pasobra e di dies dia ta e gran dia. Kimen, Dios a stablesé dies, nuebe dia promé pa tur hende prepará, pa tur hende skudriñá, pa tur hende wak nan bida, pasobra dis nuebe dia despues ta yega na e di dies dia, I e di dies dia, kerido rumannan, ta e dia ku e sumo saserdote ta drenta e sumbia ei, e sumbia ei, den e parti santu, perdon, den e parti santísimo, i e ta bai pa pidi pordon pa tur e pikanan di tur persona di henter ai. Despues e ta sali ku e pikanan simbolikamente riba dje manera nos a mira awor, i nan ta wòrdu pasá over riba e kabes di e chubatu ku a keda bibu. Kemey, kerido rumannan, Dios a hasi tur kos ku preparashon. Ta p'esei si un hende kai fe huisio, si un hende kai malu den huisio, ta pa su propio eskoho, ta pa su propio boluntat. Pasobra wak kon Dios a mustra aki ku nuebe dia largu hendenan ki tabata tin pa nan konfesá, pa nan bandoná, pa nan skudriñá nan kurason, saka tur loke ku tin asta aparensia di piká, pasobra ora yega e momento ei no tin awa pa laga, laba. Anto e dia di expiacion, kerido rumannan, ta e ultimo dia di e aña hudiu. Un aña hudiu ta dura shete luna i e ultimo dia ta wòrdu konsiderá komo e dia di expiacion, e dia di huisio. Anto riba nos komprendé e di dies dia di e di shete luna, e di dies dia di e di shete luna tabata un dia sagrado, sagrado. Esun di mas sagrado i ku un preparashon di un aña a wòrdu hasí pa esun dia aki. Dikon? Pasobra, kerido ruman, ora ku e sumo saserdote drenta den e parti santísimo, ora ku e sali bèk, e hendenan ku no a konfesá nan pikánan a keda ku nan piká. I lamentablemente, meskos ku e pikánan mester wòrdu separá for di e pueblo, esnan ku no a konfesá nan pikánan tambe lo wòrdu separá for di entre e pueblo. Anto ri Noe no por hustifiká ni bisa ke no hay chèns, ke el a lubidá, ke ta tin tempu, pasobra Dios a duna nuebe dia largu tròmpèt a sona tur op mainta, tur mainta i atardi pa bo kòrda, pa un hende no por kòrda ku nos ta den e dies dianan solene. Aktualmente, pa mi por bisa bo, anto ora e último dia, e último dia tabata e dia di fiesta di tabernakel, di manera ta por bisa fiesta di tabernakel, Hendenan ke tabata ta e realmente nan tabata gosa, nan tabata alabá. Dikon? Pasobra nan a bolbe haña grasia den bista di Dios i nan a keda bibu. Ku otro palabra, kerido ruman, pa nos komprondé ku e fiesta di tabernakel ta un resultado di e éksito ku nan tabata tin den e Dia di Ekspiashon. Pasobra lógikamente, si bo a kai den e Dia di Ekspiashon, un tin selebrashon pa bo, sino simplemente Mordimentu riba djente, dolor, pasobra bo ta wòrdu separá for di e pueblo, i nan lo tin ku batí bo ku piedra pa bo no tribi di bin den e santuario, den e ambiente di e pueblo bèk, ku bo piká bin kontaminá hende, manera kisas aktualmente nos ta tende di covid ku ta bai pariba ku pabou, ta e mesun kos, pero Dios tabata, Dios a separá e hende ku no a konfesá su piká, ku su piká no a wòrdu separá for di dje, no por keda entre e pueblo. Dikon? Pasobra. E dia di ekspiashon a pasa. Awor, si nos wak bon e fiestanan aki, manera mi a bisa bo, e fiestanan aki, kerido ruman, ta e plan di salbashon. E ta tin su Pasku, e ta tin su su periodo di pan sin zuurdeeg, skudriñamentu di kurason, ta tin e promé frutanan, dia di gratitut, ta tin e fiesta di simannan, sinkuenta dia di Pentekostes, Spiritu Santu a baha, anto tambe ta tin e fiesta di tròmpèt. Awor, kerido ruman, pa bo komprondé ku nos ta aki na aktualmente, unda nos ta den e plan Aña 2020, nos ta den e periodo aki. Nos ta den e proseso aki. Nos ta den e nuebenan ku e diesnan. Bo bisa ku tur palabra, pa pa mas eksakto na 18:44, nos ta drenta den e último dia ku ta e dia di ekspiashon. Kelmendi aktualmente nos ta bezig ta skudriñando nos kurason, pasobra den shelu Hesus a pasa den un último kompartimentu, i ora Hesus sali ke kaba di investigá e último bida di e último pekador, e ta bisa ta kumplí. Meskos ku el a bisa riba e krus, meskos ku el a bisa den Eden ora ku e plan e kreashon a terminá. Ke men Dios no bisa ta kumplí, el a kaba ku su tarea, esun ku ta den ta keda den, esun ku ta pafó ta keda afó, esun ku ta limpi ta keda limpi, esun ku ta shushi ta keda shushi, esun ku ta hustifiká ta keda hustifiká, esun ku ta inhustu ta keda inhustu. Kerido ruman, aki nos ta aktualmente den e plan di salbashon pa bo komprondé. Ok, e ultimo fiesta ku e di shete fiesta, praktikamente nos ta selebr'é ora Hesus bin. Pasobra nos tur a pasa e ku éksito e dia di ekspiashon, nos a sali liber den e huisio, Hesus su sanger a kubri nos, nos a haña pordon, nos a haña grasia, nos tin rason pa selebrá den e fiesta. Manera Hesus a bisa, E ta selebrá mas riba tera, ta kòrda e fiesta di Pasku, di Pan sin Zürdeg, el a bisa e ta wòrdu ora nos yega shelu. E ora nos ta bay celebra. Ke mi kerido ruman, bo por comprende ora ey, esakinan ta sabadan simplemente bo como de sabadan ceremonial, pasobra dikon nan tabata mustra na e plan di salbacion y caminda nos ta realmente actualmente ta e sabat aki, of den e celebracion aki di expiacion. Si bo leu repasa nan trobe, bo ta cora Nisan 14 dia, practicamente te Pascu, e Lamchi di Dios ki kita pica den mundo, e e e pan sin zuurdeeg ta representa tin conexion cu e Mesias, den su graf Jesus a sosega, Sabat seremonial, a perdon, sabat seremonial e sabat ku el a kaminda el a sosegá, bo tin tambe e primisia, e di dieseis di Nisan, ta e dia ku e tin konekshon ku e resurekshon, Hesus a resusitá e djadumingu, ke bo tin djabièrnè, sabat i djadumingu, bo tin Pentekostes ku tabata mester konta 50 dia despues di e di dieseis dia, bo ta yega na e seis di Sivan, ku tabata e dia ku nan a selebrá Pentekostes, e Spiritu Santu a baha, bo ta kòrda? Anto despues den ta bula bai. Na e di shete luna, bo ta e luna di Tishi, e promé dia ta kuminsá ku preparashon pa huisio. Kòrda bon, dies dia nan ta haña pa prepará pa huisio. Aktualmente nos ta den e dianan aki, pasobra el a kuminsá den 1833, despues 1844, dies aña despues nan a kuminsá ku e preparashon. Ke ben, durante di e aña aki, William Miller a prediká. Den otro palabra, e trompèt a wòrdu suná, e mensahe dje tres angelnan a wòrdu ampliá mundialmente pa tur hende tende, pa tur hende komprondé dikon. Pasobra, kerido rumannan, loke Dios ke pa nos komprondé ku aktualmente nos ta den e periodo di huisio aki. Anto e lès ta kuadra nèt nèt. E siman aki e lès ku nos a studia ta kuadra nèt nèt pasobra e ta guia nos na e preparashon, na e bèrdat presente. Ke men, nos bèrdat presente ta esaki, kerido ruman, e echo di Revelashon 14, 6 te ku 13. I mi a mira un angel burma mei shelu tera Juan a bisa ku e tabata tin e evangelio eterno, prediká na tur tribu di lenga i pueblo, bisando, Bo sa ke ta bisa pa? Ban lesi. Esaki si nos ke lesa. Ban lesi. E ta bisa bon kla, mi, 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 pero ban lesi. Adorá, pero ban lesi. Ban lesi pa nos tine di akuerdo ke les. Revelashon 14, versíkulo 6 i shete nos ta lesa. Bai lesa tur, pero nos ta lesa 6 i shete. Mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabatin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Ok, ke men di, pa nos komprondé, kerido rumannan, nos por sigui lesa tin diestres tuma. Pero ta e mensahe prinsipal, nos mensahe ta, E ora di huisio a yega! Nos ta den un huisio. Awor ke Hesus ta den e parti santísimo, den e último fase di huisio, investigando nos bidanan i presentando nos nòmbernan. El a kuminsá ku e mortonan i pa mi ta kere pa medio di fe, Hesus mester a kaba ku e mortonan kaba, te ku práktikamente el a kuminsá ku esnan bibu. Pasobra for di diesocho kuarenta i kuater Hesus a kuminsá ku e mortonan. Te mi ruman ta shen setenta pico aña Hesus tin ke morto dan y mi sa sigur cu simplemente Hesus ami ta kere na medio di fe esaki ta mi opinion cu ya Hesus a cuminsa ke bibunan caba kerido ruman anto pa nos por comprende ora ey cu si e huicio ta asina leu ta bon pa nos comprende cu loke nan tabata haci pa mire durante di e huicio tabata scudriña nan bida confesa nan pica Apartá nan mes di piká, bandoná nan piká, tantu piká faborito komo pikánan simplemente pikánan di morto ku nan ta bisa ku ta piká kontra Spiritu Santu. Ke men ku kerido ruman, nos mester por komprendé, ora Hesus bini, práktikamente e kosecha ta bin wòrdu hasí, tèntnan ta bin wòrdu lantá, nos ta bin wòrdu hibá na shelu, kerido rumannan, kaminda nos lo selebrá, kaminda nos lo disfrutá, kaminda nos lo ta ku nos Sumo Saserdote i Abogado pa semper. Anto pa nos por komprondé, mi ta bai pasa un tiki rápido riba esaki, pa djis pa bo un idea mas o ménos, ku e profesia mas largu den Beibel ta forma parti di e plan di salbashon di Dios. Bo wak? Kema ku Dios no ta hasi nada por nada. Bo ta mester bo komprondé Beibel, bo komprondé e plan di salbashon. Ora bo komprondé e plan di salbashon, bo ta komprondé mas o ménos di kiko nos ta papiando. E profesia mas largu den Beibel ta 2300 dianan. Di akuerdo ku Daniel ocho dieskuater, nos ta komprendé esei, i Daniel, un dia den profesia ta representá un aña. Ke mehor ta bini di dia den profesia ta representá un aña, di akuerdo ku Números dieskuater 34 i tambe Ezekiel seis kuater. Oke? E ta representá un aña. Anto si nos para ketu, si e profesia mas largu ta den e plan di salbashon di Dios, ban purba na parafraseá mas o ménos e profesia aki. Na promé lugá, Dios ta duna e periodo òf e aña ku e profesia ta ranka sali, ku ta aña 477, 57 promé ku Kristu. Na ora ku Nabukodonosor, perdon, Nabukodonosor no, a m'a olbidá nòmber di e rei ku a duna e dekreto pa di tal manera riba e dekreto di e rei aki, Artaherses, Práktikamente nan a kuminsá ku e konteo pasobra e a duna e ofisialmente tur e tarea pa di tal manera e saserdotenan, e hudiunan, por a bai i restablesé e murayanan di Yerusalèm. Ke men ta kuminsá na aña 457 promé ku Kristu di akuerdo ku Esdras shete, unu te 27. Pero despues nos ta salta e sobrá, nos ta bin kai te na aña di Hesus, nos ta bensha esei, aña 27, di akuerdo ku e profesia, el a duna e aña ku Hesus mester wòrdu ungí. Keme e aña di e fecha di e boutismo di Hesus a wòrdu duná promé ku Hesus nase. Promé ku Maria pensa, promé ku Daniel nan por imaginá, Dios a duna kaba e fecha di e boutismo di Hesus. Anto esei ta aña 27 di akuerdo ku e profesia. Ok, ke men aña 27 despues di Cristo awor, nos ta papiando awor, bon, nos ta contando di di 4000, 3000, 2000 bia abou, nos ta papia, nos ta papia di 457, awor nos ta papia di aña 27 despues di Cristo, y na Cristo nos ta cuminsa bek na aña uno bay ariba, anto aña 27 si bo wak bon, aunke tin detaye, nan ta bisa cu ta tin cuatro aña cu ta perdi cua, mi no ta mester bay den detaye, mi no ta bay den detaye awor, pasobra ta tuma hopi tempo, pero di acuerdo cu historia, Kuater aña wòrdu pèrdí den un konteo ku bruhamentu di kalènder ku tur esenan, nos a tuma aña kuater 27 pa bo sa ku Hesus su ministerio tabata ta shete aña. Si bo dividí Hesus su ministerio ku tabata shete aña na tres aña i mei, anto nos por komprendé, kerido rumannan, ku Hesus su ministerio tabata tres aña i mei, kontando di aña 27 nos ta yega na aña, perdon, nos ta yega na aña 31. Lógikamente, si Hesus a kuminsá ser boutisá na aña 27, kontando tres aña i mei riba dje, bo ta yega na aña di su morto, ku ta 300, ah, 300, despensa, aña 31. Di aña 31, awor sera e último siman, di akuerdo ku Daniel nuebe, bo ta kòrda? Daniel a duna 70 siman, el a repartié den promé shete siman, despues 62, anto ku faltando shete, e ta bira ora e 70 siman. Oke, pa nos por komprondé, pa bo kumpli e último siman di Hesus su ministerio tabata ta ku tres aña i mei despues e último siman di e 70 añanan, den otro profesia nos ta bai splik'el, di e 70 añanan pa e pueblo hudiu ta komplementá. Anto ta p'esei bo ta mira aña 34 akinan. Pasobra Hesus a kuminsá e ministerio yamando e hudiunan na arepentimentu, yamando nan na kombershon, el a muri, nan no a asept'el, práktikamente tres aña i mei despues e oportunidat pa e hudiunan a sera. Anto na e momento nan no por salba mas komo pueblo. Kada hudiu ku ke salba mester entregá su bida, mester boutisá, mester konfesá apesar ke ta hudiu, pa e por forma parti di e plan di salbashon. Anto esei ta pasobra nan a rechasá e Hesus ku a wòrdu mandá pa nan. Ora bo ta kòrda dado momento Hesus a bisa, Jerusalèm, Jerusalèm, kuantu mi a deseá di hunta bos bo yunan bou di mi ala manera un mama di galiña ta hunta su pihitonan bou di su ala. Ke ruman, Hesus a hasi yamada na Jerusalèm. Kòrda ora el a wòrdu mandá pa bai prediká e yunan? Nò, mi tin bai promé na yunan pèrdí di e tou di Israel. El a bai promé bai prediká tres aña i mei na e yunan di Israel. Nan a rechas'é, i finalmente nan a sera nan mehor oportunidat, kimen porta di grasia a sera pa e pueblo hudiu. Awe tur hudiu ku ke salba tin ku forma parti di e pueblo di Dios. Oke? Anto riba nos por sigui. Pa nos komprendé tur esaki, kerido rumannan, anto mi ta salta, bo tin, por ehèmpel, Daniel, den Daniel 12 bo ta haña, Bienaventurá esnan ku warda na 1290 aña, bienaventurá esnan ku warda 1335 aña. Dikon? Pasobra tur e añanan aki ta hiba na e kuminsamentu di e huisio. Ta kòrda Daniel? Daniel a splika bon kla, Bienaventurá esnan ku warda e 2300 añanan aki, i mas bien tambe 1290 i tambe 1335, si ta dilanti so bo ta bai, aki nos ta mira kuminsá den den Fransia, ku por eso tur tin detaye, pero tur ta bin kaba den fecha partikular ku nos ta bezig kuné, kual ta e fecha di huisio, ora ku huisio investigativo a kuminsá aya den shelu. Hesus a salfa e parti santu ku el a yega, ku el a bai den dje aña 31, el a keda p'e periodo te aña 1844 den e parti santu, 1844, siglo 19, Hesus ta alfa e parti santu bai den e parti santísimo. Anto ei el a kuminsá e último fase di su trabou. Ora e sali fo'i e último fase, Hesus ta bin shelu, bin tera. E ta bin buska nos tur. P'esei awe si nos komprondé ku nos ta den huisio, kerido rumannan, nos mester por komprondé ku un ora pa otro Hesus ta aparesé. Oké? Pero mas adelante nos bai ripití esaki. Anto e ora ei, Hesus a keda, manera Moisés a kaba, for di aña 31 te na aña 1844 den parti di Lugar Santu, i despues el a kambia di kompartimentu. Na 1844, segun e profesia, Hesus a parti for e parti santu, pasa pa e parti e último fase di su trabou, el di su ministerio aktualmente ta nos Sumo Saserdote i Abogado dilanti di e Tata. Keme aktualmente, keridonan, aña 2020, siglo 21, nos mester komprendé ku Hesus ta den e último fase di su trabou. I eventonan riba tera tin ku hala hende su atenshon. Hende tin ku puntra, Dikon? Pasobra Hesus ta bezig ta halando mundu su atenshon. Kerido rumannan, hendenan ta puntra kiko ta pasando. Un manera òf otro nan ta puntr'é. Pasobra nos ta wòrdu hartá tur. Wak wak ta tur dia fe mart no. Ta mainta kofi, mèrdia kofi, atardi kofi, anochi kofi, mardugá kofi. Ke no tin nada otro. Riba no tin no notisia otro rumannan. Ta kofi, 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 kofi. Kerido ruman, un manera Dios ta landa mundu su atenshon. Dios sa ke ta Kòrsou so, ta rònt parti di mundu. Pasobra, kerido ruman, ta importante pa nos komprondé ku Hesus ta den e último fase i tierra ta biba gewoon i biba, biba bai. Sin komprondé ku nos ta yegando na e último fase di e periodo di oportunidat. Ke mes aki ta un plan, rumannan. Sigur un plan ku no por faya. Un plan, kerido rumannan, ku nos por konfia den tur fórmula. O lógikamente, Dios ta hasiendo yamada awe pa hende komprondé ku nos ta den e dia di ekspiashon. Rumannan, e dia di ekspiashon úniko manera pa nos partisipá ta pa medio di fe. Na promé lugá mi tin ku kere den Hesus komo mi mihó, mi mihor Sumo Saserdote. Un tin otro, pasobra e mes tabata e lamchi, e mihó lamchi, su sanger perfekto. Despues ku e mes a derama su langer lamchi, awor e mes ta fungi komo Sumo Saserdote. Promé tabata saserdote for di aña 31 te 1844, e mehor sumo saserdote, tremendo trabou Hesus a hasi. Awor Hesus a kuminsá 1844, e último fase, el a bira sumo saserdote i abogado i e ta hasiendo awor e último partinan di su trabou. I ruman ta bon pabia ku bo sa esei. Oke, nos mester kere. Si nos kere ku Hesus ta nos sumo saserdote i awe ta bale la pena kere esei, ruman e Spiritu Santu lo guia nos pa arepentí. Pasobra nos tur tin piká, nos tur tin koi laga, nos tur tin kos pa Dios drecha, nos tur meresté un transformashon di naturalesa, un transformashon di kurason, un kambio di mente, kerido rumannan. Anto ora ora Spiritu Santu guia bo den esei, ta pa bo kombertí. Si Spiritu Santu duna bo un kurason nobo, pasobra bo arepentí, ta pa bo kambia di bida, kerido ruman. No ta pa bo keda hasi mesun kos. Tur esaki ta sosodé pa medio di fe. I si e Spiritu Santu logra kambia bo di bida, ta pa guia bo òf guia nos na bida eterna, kerido ruman. Anto nos mester por komprondé e detayenan aki. Nos mester por sa kon importante ta pa nos komo ser humano kere den e plan di salbashon, kere ku Hesus a bai prepará tur kos pa nos, ku Hesus ta ofisiá pa nos, pa nos arepentí. Ku ora bo hende tabata skudriñá nan kurason, ora e sumo saserdote tabata den parti santu, parti santísimo. Dikon? Pasobra si e sali piká lubidá, piká no konfesá, no ta piká pordoná, kerido ruman. Anto lógikamente nan tabata hasi tur loke tabata nan esfuerso pa nan pidi Dios pordon. Awe nos tin oportunidat pa medio di e sanger presioso ku a wòrdu deramá pa nos. Anto kerido ruman, e ora ei, finalmente e ta hiba nos na konvertí, i ora e Spiritu Santu hiba nos na konvertí, finalmente e ta guia nos na bida eterno. Kerido ruman, anto riba bo komprondé e promé fase, e promé fase di e transferensha di e pikánan di Hesus ta loke nos ta studia otro siman. Ke mi a mustra bo e kon e di ekspiashon ta kuminsá, mi a mustra bo importansha ku nos tin ku kere. Spiritu Santu ke pa nos skudriñá nos kurason. Rumannan, nos tin kos den nos kurason ku no nos no por drenta shelu kuné. Di niun forma. Nos tin ku skohe pa bandoná nan. I piká, arepentí, ora bo arepentí di piká ta pa bo bandoné. No tin sentido arepentí di un piká ku bo no ta bai bandoná. Osea, ta make sense, kerido ruman. Ok, ke men di apresiado kerido amigo, ora nos arepentí ta pasobra nos ke laga e kosnan di mundu, nos ke laga piká, nos ke laga tur e kos ku ta separá nos for di Dios. I ora e Spiritu Santu ta guia nos pa dal un buelta shen ochenta grado den nos bida, e ta ofresé nos kurason nobo, e ta ofresé nos kaminda nobo, e ta ofresé nos plannan nobo i e ta ofresé nos destino nobo, kerido herman. I e destino nobo ta bida eterno. Kòrda ku pa definishon nos meresé morto, pasobra pago di piká ta morto. Pero si nos no a muri ainda, ta pasobra Dios tin un plan pa mi ku bo, i e plan e yama biba pa semper. Ku bon Dios bendicion nos awe nochi. Kere nos hasi preparashon otro siman nos ta drenta den e e fase, kerido ruman, ku nos ta yama dia di ekspiashon. Nos ta drenta den su fasenan kana yega na e e e e evento sumamente speshal ei i ojalá bo amigu, abo, bo famianan por tende i si no komuniká na nan, bisa nos otro siman nos ta bai tiki mas hundu. E plan aki ta sumamente importante. Wak, Dios a paralisá mundu p'e splika mundu atraves di es lès di Escuela Sabática i tambe mustra mundu ku si tin un bèrdat presente ku nos mester prediká aktualmente, siglo 21, aña 2020, ta esaki, kerido ruman, ku Hesus pronto lo sali for di e parti santísimo. Laga nos resa. Soberano Dios, danki p'e anochi aki. Danki bo tabata ku nos. Danki bo a mustra nos e importansha, Señor, di e dia di ekspiashon, unda nos ta den historia di es mundu aki, unda nos ta den e plan di salbashon, pa nos realmente por duna kuenta, Señor, pa nos por mustra interes, pa nos por buska seriedat, Señor, i buska realmente pa i informá nos mes, pa konosé e kosnan ku realmente nos tin ku sa, Señor, promé ku e plan di salbashon yega na su fin. Danki pa nos amigunan ku a kompañá, nos amigu, nos rumannan, Señor, ku a partisipá, i sigui yuda nos ku forsa i bida pa nos sigui hasi, Señor, su boluntat. Nos ta pidi esaki den nòmber di Hesus. Amen. Otro siman nos ta sigui. Ta wardabo.